10番羽生結弦さん日本 On the ice, representing Japan, Yuzuru Hanyu.
The scores, please. 羽生さんの得点193.76、今シーズンの自己最高得点を更新しました。現在の順位は第1位です。 The score for Yuzuru Hanyu is 193.76, which brings him currently in first place. And Team Japan is now in second place. チームジャパンは現在第2位